hone zwezwino. O no ḓo vha o fara ndi nṋe Vho Mamburu ngeno phanḓa. Ra ri ḓo tou wana luimbo ri tshi khou ḓa kha tshipiḓa tsho tou thoma tshine tsha vha opening and devotion. Okay, hu ḓo vha khou ḓa Vho Rev Matamela A, ndi vhone vho no ḓo fara tshipiḓa tsha opening and devotion. Ndi khou livhuwa tshimbidza mushumo. Ayeye tshedza ayeye. Ndo vha ndi khou humbela vhana vhoṱhe vha dzule fhasi vha fhumule, ri ye ri thetshelese vhafunzi. A ri dzule fhasi roṱhe, muṅwe na muṅwe o imaho nga itsho tshifhinga kha dzule fhasi. Ndi vha zwiṱuku hafha kha bugu ya Mirero, ndima ndi ya vhuvhili, ndima na ṱhukhu ya u thoma u swika kha ya vhuṱanu. Proverbs chapter 2 verse 1 to 5. Yone ndi ḓo i vhala dzinani ḽa Yesu Kristo. Ṅwananga, ngavhe u tshi tenda zwe nda amba, u tshi ḓivhulungela zwe nda u laedza. Nḓevhe dzau ngavhe dzi tshi thetshelesa zwa vhuṱali, mbilu yau ya sedzesa ṱhalukanyo. Ngavhe u tshi vhidzelela nḓivho, wa tou ṱavhela ṱhalukanyo mukosi, wa i ṱoḓa vhunga maseṱha, wa i londota vhunga lupfumo lwe lwa dzumbwa. Ndi hone u tshi ḓo ḓivha u ofha Yehova, ndi hone u tshi ḓo wana u ḓivha Mudzimu. Amen. Ro vhala tshipiḓa hetshi matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, tshine tsha thoma nga uri ṅwananga, zwine zwa ri fha tshifanyiso tsha uri hoyo no khou amba ndi mubebi, uri kha ṅwana wawe, ngavhe u tshi tenda zwe nda amba, zwine zwa sumbedza uri hononi mubebi o vha na tshifhinga tsha u amba na ṅwana wawe, o vha na mafhungo e a vhudza ṅwana wawe, o vha na pfunzo ye a i funza ṅwana wawe, o vha na milayo ye a i vhudza ṅwana wawe, ine heinoni milayo u tama hononi ṅwana a tshi i fara, a tshi i vhulunga, a tshi i tenda, a tshi i ṱanganedza, a tshila ngayo, a ima ngayo, a tshimbila ngayo. A tshi ya phanḓa ri khou ḓi mu pfa uri nḓevhe dzau ngavhe dzi tshi thetshelesa zwa vhuṱali, zwine zwa sumbedza uri hu na zwiṅwe zwine hedzinoni nḓevhe dza nga pfa zwine a si zwa vhuṱali, zwine a zwi thusi, fhedzi u khou tama hononi ṅwana a tshi thetshelesa zwa vhuṱali, uri mbilu yau ya sedzesa ṱhalukanyo. Vha hashu, ndi zwithu zwivhili zwine heinoni bugu ya Mirero. Ya zwi sumbedza kana ya zwi takulela nṱha u fhirisa zwithu zwinzhi. Ndi vhuṱali na nḓivho zwine na holoni muṅwali wa heinoni bugu ane a vha Salomo, hezwino ndi zwithu zwivhili o vha tshi zwi dzhiela nṱha. Fhedzi tsha phanḓa kha zwoṱhe uri vhuranga ha vhuṱali ndi u ḓivha Yehova. Hafha kha ndimana dze ra vhala dzone, holoni mubebi u sumbedza na lutamo, holoni mubebi u sumbedza na thabelo nga holoni ṅwanane o mu funza, nga holoni ṅwanane o mu eletshedza, nga holoni ṅwanane o mu vhudza mafhungo. O tama uri hezwinoni zwoṱhe zwi a mu funza zwone, a zwi farese, a zwi dzhie, a tshile ngazwo, zwi mu thuse, zwi mulele, zwi mu maanḓafhadze. Ṋamusi ro dzula nga u tou rali matsheloni haya kha ḓuvha heḽi ḽine khaḽo ra khou ya u vhona vhana vhashu vha tshi ṋewa zwiphuga zwo fhambananaho. Vhashu ndi thabelo ya mubebi muṅwe na muṅwe, ndi thabelo ya mundi muṅwe na muṅwe, ndi thabelo na lutamo zwa mudededzi muṅwe na muṅwe uri havhanoni vhana vhashu vha vhe vhana vhane musi ri tshi vha funza vha pfa, musi ri tshi vha eletshedza vha pfa, musi ri tshi vha funzedza zwifhio na zwifhio zwavhuḓi zwi ḓi nga na fhano tshikoloni vha pfa. Zwino ri khou ri kha mushumo hounoni wa dzi award wa ḓuvha ḽa ṋamusi, vhoṱhe vho no khou wana dzi award kha zwi vha ṱuṱuwedze, na vhoṱhe vhane a vha nga ḓo wana kha zwi vha ṱuṱuwedze, vha takutshedze, vha thetshelese, vha vhale, vha ite mushumo wavho wa tshikolo, ngauri ndi lutamo lwa mubebi muṅwe na muṅwe uri ṅwana musi o ya tshikoloni, o rumelwa tshikoloni, a ite mushumo wawe wa tshikolo. Ndi zwine ngazwo ra khou pfa hafha ho mubebi a tshi ri ṅwananga, ngavhe u tshi tenda zwe nda amba, ngavhe nḓevhe dzau dzi tshi thetshelesa zwa vhuṱali, ngavhe u tshi vhidzelela nḓivho wa tou i ṱavhela ṱhalukanyo mukosi. Na riṋe ri ri ngavhe hononi mushumo u tshi ni ṱuṱuwedza, ngavhe hononi mushumo u tshi ni fha mafulufulu, na vheini vhane a ni athu takutshedza ni takutshedze, na vheini ni shume zwavhuḓi. Kha ri rabele. Nga dzina ḽa Mudzimu Khotsi na ḽa Murwa na ḽa Muya Mukhethwa, Muṋe washu Mudzimu wa tshilidzi na khathutshelo, ri ḓa phanḓa tshifhaṱuwo tshau matsheloni haya ri tshi livhuwa wo vha na riṋe u ya nga u fhambana miṱani yashu vhusiku ho fhiraho. Iwe wa ḓivha mulinda Isiraele a sa eḓeli a sa ḓivhi khofhe. Muṋe washu Khotsi Ramaanḓa oṱhe, wa zwi funa nga tshilidzi tshau wa ri vusa ri tshi kha ḓivha kha heinoni mivhili. Muṋe washu, a ri vhoni u kona, a ri vhoni u luga na tshini tsho itiwaho nga zwanḓa zwashu. Muṋe washu wa ri dededza, Muṋe washu dzi nḓila dzashu dzo fhambananaho wa ri ṱanganya hafha, wa farisa vhadzudzanyi vha mushumo hoyu. Muṋe washu Khotsi Ramaanḓa oṱhe, wa ri tonda roṱhe nga muthihi wa ri swikisa kha ḓuvha heḽi. Ri ri hina mushumo khoyo ri u kumedzela zwanḓani zwau, ri tshi humbela uri kha u vheiwe ane wa ri dededza, wane wa ri farisa kha tshiteṅwa tshiṅwe na tshiṅwe. Muṋe washu Khotsi Ramaanḓa oṱhe, zwihulusa kha vhana vhashu zwi vhe ṱhuṱhuwedzo. Muṋe washu Khotsi Ramaanḓa oṱhe, ri tshi ri hina ndi lutamo lwa mubebi muṅwe na muṅwe, ndi lutamo lwa vhadededzi. Muṋe washu ndi lutamo lwa muthu muṅwe na muṅwe uri havhanoni vhana, Muṋe washu Khotsi Ramaanḓa oṱhe, vha aluwe, vha funzee, vha dzhene zwikolo. Muṋe washu zwi vha nakele, ri ri hina kha u vheiwe vha farisaho. Muṋe washu Khotsi Ramaanḓa oṱhe, ri tshi ri hina vha vhulunge. Muṋe washu ri farise kha mushumo hoyu, uri musi u tshi yo khunyelela ri ri tshi sedza Muṋe washu ri ri nanga ngoho ro vhona. U tshi ri farisa, u tshi ri konisa. Muṋe washu, ri hulise, ri rine dzina ḽau ḽikhethwa. Nga Yesu Kristo Mutshidzi ri a rabela. Amen. Ayeye tshedza, ayeye. Ayeye tshedza, ayeye. Ri khou livhuwa zwinzhi ṱhuṱhuwedzo nga vhafunzi Vho Maṱamela. Ri khou livhuwa zwinzhi na vhewe. Ndi a zwi ḓivha uri no pfesesa uri hu pfi ri ṱavhele ṱhalukanyo na nḓivho mukosi. Haleluya. Zwino hu pfi ndi songo ḽa tshifhinga, ndi tende u ḽa vhuswa. Ri khou ya phanḓa na tshipiḓa tshi no khou tevhela. Ri khou ḓa hafhanoni kha welcoming remarks and introduction of guest nga vho principala vhashu Vho Masakona TC. Hu ḓo vha hu khou lila ulu luimbo lwo ri vha ḓo tou tama vho ri ḓowela, ende vhathu vha dzhaive hafha u khou ṱoḓiwa muthu ono dzhaiva. Na nṋe ndi ḓo zama nda ri vha ḓo tou tama vho ri ḓowela. Ra ri ḓo lu wana luimbo lu tshi khou thoma. A ri takuwe roṱhe, a ri takuwe roṱhe. Vhutshilo hanga u nga tori ndi movie, kutshilele kwanga u nga tori ndi movie. Vhutshilo hanga u nga tori ndi movie, u sa mmbili u nga tori film. Kutshilele kwanga u nga tori ndi movie, vhane vha sa mmbili vha nga tori film. Kutshilele kwanga u nga tori ndi movie, vhane vha sa mmbili vha nga tori film. Vha ḓo tou tama vho nḓowela, vhone vha ḓo tou tama vho ri ḓowela, vhaṅwe vha ḓo tou tama vho ri ḓowela. Ri ḓo tou tama no schema. Vhutshilo hanga vhu sa vhuḓivhi ndi movie. Vha sa nḓivhi vha nga tori film. Vha ḓo tou tama vho ri ḓowela, ri ḓo tou tama no ri schema. Ri ḓo tama no ri ḓowela, ri ḓo tou wisha no ri schema. Wena bona ba so rapelle wele bosibu, ebe ba smile le wena tsatsi le tjhaba, le nna ba blow ba wena disama bophelo ho nna ke. Ro livhuwa, ro livhuwa. A ri dzule fhasi ri fhumule. A ri dzule fhasi ri thetshelese. A very good morning to you, Madam Program Director, our honorable guest, our teachers, our learners, not forgetting all the parents. Indeed, it is a good morning. I say warm greetings to you and to everyone. I heartily welcome you all to the annual ceremony of this institution, this auspicious day. This goes without saying that our award ceremony is amongst my most treasured occasion of the school, as it provides us with an opportunity to celebrate the achievement, the success, and the plans of our institution for the days even to come. Our institution truly believes that good education plays a crucial role in building a bright future for our children. Therefore, here we are committed to providing an atmosphere to our learners where they all can imbibe good values and learn new things every day. I am extremely glad at the fact that our school, as well as members of the SGB, teachers, who are leaving no stone unturned in working towards this direction. On this important occasion, we get a chance to publicly celebrate the success achieved through hard work Awards are a way to encourage good behavior and calculate the competitive spirit. This is the reason why our institution organizes an award ceremony every year to encourage our learners. So we are here to give away the awards in mainly the categories for academics, distinction in sports, arts, and for participating in exhibition, debates, and other social events. The awards to be distributed today are not just for recognizing those learners who have performed exceptionally well in their academics, but also to honor those learners who have excelled well in performing the arts, including those who are proactive in various social activities. Mchimza mshumo ndi kulibuwa. Ro kuvhangana hafha u celebrate heḽi ḓuvha. Fhedziha kha maipfi anga o vha ṱanganedza vhoṱhe vho dzulaho fhano, ndi kori muḓi wa Tshedza khoyu ndi haya hashu kha vhoriṋe vhane vha vha vhabebi. Ndi fhethu hashu hune vhana vhashu vha khou funzwa hone. Ndi kori kha vhabebi vhe ra vha ramba kha vha pfe vho ṱanganedzea kha vhuṱambo hovhu hune ra vhu ita ri tshi khou itela u pembelela vhana vhashu vhene vha khou shuma mushumo wavhuḓi une a ri koni u thena maṱo ra ri a ri zwi vhoni. Kha vhaeni vha vhoriṋe vho ḓaho ri khou vha ṱanganedza, ṱhamusi mueni muhulwane wa vhuṱhogwa kha nṋe ndi miyanga vho mbeba makha vha ḓo ḓa. Like mother, like son. Zwino ndo vha vhudza nga bepha iḽi vha ri a thi sali ṅwananga, ndi ḓo ḓa nda lavhelesa ndi vhone zwine ni khou ita. Mukegulu ro livhuwa, kha vhe dzula fhasi. Right, ri khou livhuwa kha vhaeni vhane ri khou vha introducer ri tshi ya phanḓa. Ri na dzi former principals vhane ndi khou ṱoḓa uri ndi vha takuse u ya nga u tevhekana havho vhe vha ḓa hafha kha bepha heḽi. Ri na vho Ṋemukongwe vho PW vhe vha ḓa hafha vho farelwa tshitanda nga mufarisi wavho. Vho Ṋemukongwe kha vha takuwe. Right, muthu wa vhuvhili ane ri khou ṱoḓa uri ni mutakuse ndi vho principala vhe vha tevhela vho Ṋemukongwe vhane vha vha vho Mathuba NI. Vho Mathuba a vha takuwe. Right, principal wo fhedzisela ane ndi khou mu takusa ndi Vho Ngaledzani vhe vha tevhela vho Mathuba, a ri vha rwele zwanḓa. Ri khou livhuwa. Vhukatini hashu ndi lingedza u sumbedzisa zwori ro kandiwa nga vhaeni vha zwikolo zwa tsini vhane ndi khou ṱoḓa u takusa vhaeni. Ndi ri principal wa tshikolo tsha Tshiluvhi Vho Ṋefale kha vha takuwe ri vha rwele zwanḓa. Kha vha takuwe na vhe vha ḓa na ri vha hone vha tshe nḓilani. Then ri na principal in absentia wa Lukunde. Vha Lukunde kha ri takuwe ri ime, kha ri vha rwele zwanḓa. Then ra dovha ra vha na principal o ḓaho o imelaho vho no bva Ḽiivha, kha vha takuwe Vho Nyari na vhe vha ḓa navho. Then ri na vhagai vha ri na vha sekhethe ri na vha sekhethe ri na vho Mahamba, ndi vhone admin clerk washu muhulwane sekhethe, kha ri vha rwele zwanḓa, kha vha takuwe. Then ri khou ḓa kha vha Dreamfield, vhone vhane ndi nga ri ndi tshi vhamba nda ri heḽi ṱafula ḽo imaho hafha, hezwi vha khou ḽi vhona ḽo naka, ḽi na mabanda haya manzhi manzhi oṱhe haya, hezwi zwi ri afha vhunzhi hazwo zwi khou bva kha vha Dreamfield, kha vha takuwe vha Dreamfield. Right, ri na miraḓo ya SGB ine ndi khou humbela uri vha takuwe ri vha rwele zwanḓa vhabebi. Ri khou livhuwa, ri na vhabebi vha structure tsha QLTC vhe ra vha ramba uri kha vha ḓe na vhone vho dama, kha vha takuwe. Vho Tsangwani na vho Tshivhase vhane vha ḓo ri dzhoina nga murahu. Then hu na ḓivha na vhaṅwe vhaeni vhane vha ḓo ḓi bvelela nga murahu vhane ri ḓo ḓo vha introducer musi vha tshi swika. Tshimbidza mushumo ndi khou livhuwa ndi tshi khou ri a ri ḓiphine hanefha roṱhe ri ṱwe ḽi vhe ḓuvha ḽavhuḓi. Ndo livhuwa, arali hu na we nda musia muṅwe na muṅwe kha pfe o ṱanganedzea. Ri khou livhuwa na vhe wa khamera na vho DJ, ri khou livhuwa mushumo nga u tshimbile. Ndaa. Ri khou livhuwa, a ri rwele principal zwanḓa. Vhana a ri rwele principal zwanḓa, a thi khou zwi pfa. Ri khou livhuwa, ndi matsheloni vhathu. Ri khou ya phanḓa na program yashu. Nṋe ndi pfi Vhutshivhase, ndi ḓo vha ndi khou tshimbidzana na Mammburu, mushumisani wanga. Ndi khou zwi ḓivha. Ri khou Rote ri a ri dzule fhasi. Ndo livhuwa mutshimbidza mushumo u ṋewa tshipiḓa itshi khamusi u zwi ambe uri hezwinoni ndi zwavhuḓi. Ri nga ri vha ramba ṋamusi hafhanoni kha betha iḽi ḽi ngafha ḽihulu la tshikoloni tsha Tshedza, ngauri tshikolo tsha tshi iteli ṋamusi. Nga fhasi vha ṅwala mulaedza une vha amba uri ni songo lindela u itelwa tshithu nga muthu, zwi iteni ni muṋe. Tshikolo itshini tsha Tshedza tshi na vishini na mishini. Ri nga ṋamusi hafhanoni ro ima nga mishini wa tshikolo tsha Tshedza une ya vha ri ndi vha vhalele wone uri providing a welcoming, happy, safe, and supportive learning environment in which everyone is equal and all achievements are celebrated. Term 1, Term 2, a ri ngo i celebrate ya vhana, ra ri ḓo celebrate ṋamusi Term 1 na Term 2 na Term 3. Ri dovhe ri celebrate na vhathu vhoṱhe vhane vha vha fhano Tshedza, vhane vha vha vhadededzi, vhane vha vha vhana vha zwikolo, vhane vha vha vhashumi. Muṅwe na muṅwe o itaho mushumo wa ya phanḓa, muṅwe na muṅwe o ritshaho goal yawe, muṅwe na muṅwe o takusaho ṅwana a ya mugudisa a ya shuma zwa tshimbila. Ro tama uri ṋamusi ri celebrate navho, ngauri tshiṅwe na tshiṅwe tshine muthu a tshi ita i goal yawe a i fhirisa, mushumo une vhone vha u ita wa vhonala u wavhuḓi. Ro tama uri ri celebrate navho. Vhana vha tshikolo vho konaho kha term 1, vho konaho kha term 2, vho konaho kha term 3, ri celebrate navho. So ḓuvha ḽinoni ro ri vhone a vha ḓuvha ri takale navho. Vhaeni vhoṱhe vhe vho principal vha vhamba u swika kha mukegulu wavho, ro vha ramba uri kha vha ḓe ri takale na vhana vhane vha khou ita zwivhuya. Vhone ṋamusi vha ḓiphine na vhana, vhone ṋamusi vha takale na riṋe, ri tshi celebrate vhathu vhoṱhe vho itaho zwavhuḓi. Ndo livhuwa. Ayeye Tshedza, ayeye. Ri khou livhuwa vho deputy vhashu vho Kambani vho ri ḓivhadzaho uri ro ḓela zwifhio hafhanoni. Ri ḓo vha ri khou ya phanḓa kha tshipiḓa tsha vhuṋa ine ya vha introduction of the guest speaker. Okay, ri ḓo vha ro tshifhira tshipiḓa inoni tsha vhuṋa. Ri khou ya phanḓa, ri khou wana item ya Sarafina. Okay, upfi ya vhana vhaṱuku, Mango Groove ya vhana vhaṱuku vha ḓo vha vha khou ḓa hafhanoni phanḓa ri tshi khou wana luimbo. A ri takuwe ri sa rasi, vho no khou ḓa phanḓa, vho no khou sala vho dzula a vha dzule fhasi. A ri ḓo vha rwela zwanḓa havha vhana ri vha ṱuṱuwedze. Na iwe a ndi khou vha tama havha vhana, ndi khou tou tama no vha ita mini? A thi khou ni pfa, ndi khou tou tama havha vhana no ita mini? Na nṋe ndi khou zwi tama vheiwe, ndi khou zwi tama nani. A ri ite DJ u kha ḓi lugisa, a ri vha ḓo tou tamba. Okay, DJ. tshikolo ri khou livhuwa zwoṱhe zwine vha ri itela na riṋe ri khou zwi vhona, zwoṱhe zwine vha ri thusa ngazwo kha mishumo yashu ri khou zwi vhona. Ri khou livhuwa vha SGB na musi khamusi ri tshi khou ṱoḓa mini lwa shishi a vha ri lengeleli. Zwino ndi tshi khou ri sa tshigwada tsha support staff ri mufara bono wa tshino tshikolo, bono lalwo ri murahu halo. Ri khou livhuwa. Ri khou livhuwa vho Maphari vha fara tshifhinga vha muthu. Havha muthu na ndo tea ndi khou vha rwa nga 10 randa, a ri ḓo vha rwela zwanḓa. Vho Maphari vha rwa nga 10 randa. Dama a pfao. Dama a ho ḓo vha ro pfuka, ro tshi pfuka i tshipiḓa. Ri ḓo vha ri khou humbela item nga tshigomela. Item ya tshigomela i tshi tou fhela i item, ri ḓo vha ri khou dzhena kha term 1 awards. Ri ḓo humbela Vho Mphephu, Vho Makhoshi na Vho Mudau vha vha khou vha ready. Mrs Mphephu, Tshiimiswa tsha QLTC tsho imela Quality Learning and Teaching. Quality Learning Teaching Campaign. Tshiimiswa hetshi tshi vha tshi khou kwama dzi stakeholders dzoṱhe dzine dza ita zwori tshikolo tshi tshimbile. Stakeholders kwambiwaho zwi kwamba vhabebi, mapholisa na vhaṅwe vhoṱhe vha vha involved kha uri tshikolo tshi tshimbile, na uri results dza vhana dzi vhe zwavhuḓi. Zwi vha zwi khou itiwa na riṋe sa community, ri vha tea u vha involved, ri tea u dzhenelela nga nḓila dzoṱhe dzine ra kona. Ri nga eletshedza tshikolo, ri nga eletshedza uri hu vhe na improvement kha results dza vhana. Muhumbulo muhulwane wa KLTC ndi wonoyo wa ri tea u vha involved sa vhabebi kana sa community. Ndo livhuwa. Ri khou livhuwa Vhutsangwane, a ri vha rwele zwanḓa. Vhutsangwane na vhone vha tea u rwiwa nga 10 rand vha fara tshifhinga. Ri khou livhuwa Vhupfuma vho no swika, kha vha ḓe vha imele vhadededzi. Vha ḓo thoma vha dzhie zwiṱuku. Ndi khou livhuwa tshifhinga tshe nda fhiwa tshone tsha u ḓa u imelela vhadededzi. Ndi khou lumelisa vhurangaphanḓa ha tshikolo na vhaeni vhoṱhe vho rambiwaho kha mushumo hoyo uḓa. Ri khou vha livhuwa musi vho pfa thambo vha swika. Nṋe zwe nda takutshela zwone hafha, ndo takutshela ḓa u imelela vhadededzi vha fhano tshikoloni tsha Tshedza. Tshikolo tsha fhano ndi tshikolo tshi re na vhana vhanzhi nga ṅwaha nga ṅwaha. Ndi vhona ungari zwine zwa khou itisa ndi mishumo ine ya itea hanengei dzipherani dza vhana, ine ya vha i tshi khou shumiwa nga vhadededzi vha tshi khou ḓi netisa vhusiku na masiari. Nga zwezwo ndi ngazwo ri tshi nga vhona hu na vhana vhanzhi vhukuma kha tshikolo hetshi, vhane tshiṅwe tshifhinga no ri balela vha ri balela sa zwino vha tshi khou zwi vhona vha tshi khou tsa vha tshi gonya vha tshi ita. Mara musi vhadededzi vha tshi khou farisana na vhurangaphanḓa ha tshikolo, ri fhedza ri sa luzi maanḓa uri ri ḓo zwi kona. Ri vhona uri ri ḓo zwi kona musi ri tshi khou farisana sa vhadededzi na vhulanguli ha tshikolo. Vhadededzi vha fhano ndi tshi vha vhambedza, ndi vhona vha tshi shuma mishumo u fana na zwine zwa itwa nga khanḓela. Musi khanḓela ḽi tshi khou fungiwa, ḽi lwela u fha vhathu tshedza vha re henefho nḓuni, ngeno ḽone ḽine ḽi tshi khou fhelela. Na vhadededzi vha fana tshedza vha shuma nga u tou ralo, vha tshi khou ṋekedza vhana mishumo minzhi yavhuḓi, vha sa sedzi tshiṅwe tshithu, vha tshi sedza uri hu vhe na development ya vhana. Haya mafhungo ane nda khou amba a kushumele kwa vhadededzi, a kushumele kwa vhulanguli ha tshikolo tsha fhano Tshedza, musi vha tshi shuma vha sa neti. A khumbudza mafhungo a no wanala kha bugu ya Exoda 2:11 and 12, a musi Mushe a tshi ṱangana na Muisraele na Muegipita vha tshi khou lwa, a tshi ene a vhulaya Muegipita a dzumba muṱavhani. Nga ḓuvha ḽi tevhelaho a dovha a wana Muisraele na Muisraele vha tshi khou lwa, a sa tsha vhulaya muṅwe uri ndi lushaka lwa hawe, a tou vha kaidza ri ni lwela mini ni vha lushaka luthihi. Muṅwe wavho a vha fhindula a ri hai, iwe u khou ṱoḓa u Zwi ita zwe wa ita Muegipita naa, uḽa we wa muvhulaya wa mupfumba muṱavhani. Zwino haya mafhungo ndi khou a ḓisela uri kha roṱhe kha vhadededzi ri tshi khou shuma, kha ri humbule ya mafhungo ri sa ḓo khouthiwa na vhana, kha vhabebi, ngauri vhana vha guda zwithu hayani kha vhabebi vhashu, vha dovha vha guda na kha riṋe. Na vhone kha vha ṱhogomele, ngauri holu lushaka lune ra khou lu alusa ndi lushaka lwa ndeme, ende lu khou ṱoḓa u ṱhogomeliwa nga vhusedzi. Nga haneyo maipfi maṱukuṱuku, nṋe ndi uri ndi khou livhuwa tshifhinga hetshi tshiṱukuṱuku tshe nda tshi wana tsha u imelela vhadededzi na vhabebi uri ri shumisane zwavhuḓi. Ndo livhuwa. Ro livhuwesa Vho-Mupfumba, maipfi o ṱuṱuwedza ngoralo. A ri vha rwele zwanḓa Vho-Mupfumba. Vhananga, vheiwe no takala, mara no takala a ni khou itisa zwone. Vheiwe ni khou itesa phosho, ende nga ngei kha video a hu tsha pfala vhathu vhane vha khou amba, hu khou pfala vheiwe ni khou ita phosho. Kani ri vhudze vhu DJ vha ṱuwe, na vhaeni vhashu vha ṱuwe. Vhaeni vhashu ṱuwani, havha vhana vha khou rasa, vhabebi vhana vha khou rasa, ṱuwani, ri khou vala, ri khou ṱuwa hayani. Ni khou promisa uri a ri tsha ḓo ita phosho. Vhane vha khou ri a vha tsha ḓo ita phosho vha ḓo dzula fhasi, kha vha imise zwanḓa. Kha ri ḓi rwele zwanḓa vhananga, a ri dzule fhasi uri ri kone u bva zwavhuḓi hafha kha video. Havha vhathu vhavei vha khou ni vhona kha YouTube hangei hayani, vha ḓo ni vhona ni khou rasa, vha ḓo takala. A ri tsha ḓo ita phosho, a zwone kani? Zwino ri khou dzhena kha tshipiḓa tsha dzi award. Na ita phosho, award yaṋu ri ḓo ifha muṅwe. Zwi khou pfala? No pfa? Ndo ri ri khou dzhena kha tshipiḓa tsha mini? A ni khou ṱoḓa u awardiwa? A thi khou ni pfa, a ni khou ṱoḓa u wana award? Ndi khou humbela vhona vhane vha khou ḓo wana award vha imise zwanḓa. Na nṋe ndi khou i ṱoḓa, zwino ri songo ita phosho. Havhaḽa vho imaho nga ngei murahu vhoṱhe kha vha vhuye vha dzule fhasi, ri ise phanḓa na program yashu. Dzi awards Kumakhoshi. Okay, hu khou ḓa Vho Mrs Ambani MS, Vho Mr Makhadi HE, Mrs Gadisi KR. Ndi vhone vho no khou ḓo ṋea award dza term 1. Ayeye tshedza ayeye. A ri vha ri khou wana luimbo lu khou kwasha. Vheiwe luimbo lu a itiwa na dzula fhasi. A nṋe ndi a ni fhira nga tshina vheiwe. Ndi nga fhira nga tshitsha. A ri takuwe ri tshine tshitsha vha khou ni fhira. Ndi khou vha vhona Giuseppe Spencer. Mukuzana ri khou vha humbela ngeno phanḓa. Shine, shine, Tshedza, shine. Shine, Tshedza, shine. Tshedza is always number. Tshedza is always number. Yes, indeed, today you are going to shine. Ri khou lumelisa vhabebi vhoṱhe, vhaeni vhoṱhe ya tshikolo. Ri hafhanoni uri ri ye u ṋekedza dzipfufho vhana. Ri ḓo zwi tshimbidza nga heinoni nḓila i tevhelaho. Ri ḓo thoma nga u ṋekedza vhana vhe vha dzhia vhuimo ha u thoma kha thembwani u bva kha grade 1 u swika grade 7. Ri ḓo vha ri tshi khou vha fha misuku midala ya gold. Then u bva afho vho dzhia position 2 ri ḓo vha ri tshi khou vha ṋekedza mimedala ya silver. U bva afho ra fhedzisela nga vho dzhia position number 3 ri ḓo vha ri tshi khou vha ṋea mimedala yavho ya bronze. Zwi ḓo tshimbila nga heyo nḓila. Zwanḓa havha vhathu. Hetshi tshipiḓa tsho pfuka zwavhuḓi. Ni songo vhilaela vhana vha kha ḓivha na term 2 na term 3. Ri ḓo fha na award ya muthu o dzikaho a ri disciplined o dzulaho fhasi. Ndi ḓo ifha zwo zwino. Ri khou phanḓa na program yashu Dama a pfao ro mu pfuka murahu nange kha ḓe a imele vhana. Dama a pfao. DJ ri khou bela vha lidzele Dama a pfao. What is your name? Amba dzina ḽawe. Hapfi o una miṅwaha mingana kha heyi film? Amba miṅwaha ine a vha khayo a ri una 10 years kha service. Ha ri Sophie, how old are you? A amba a ri una 20 years ola muthu. Ha ḓa wa vhuvhili na ene amba zwa ha ḓa nṋe. Ha ndi tshi ḓa hapfi what is your name? Amba dzina ḽanga. A vha mbo ḓi shanda mbudziso mani. Vha ri ndi na miṅwaha mingana ndi kha heyi service. Na mbo ḓi ri 47 years. But how old are you? A ri 4 years. A mbo ḓi ri 4 years a ri vha mbo ḓi shanda. Dama zwino vha mphira mara zwino nga dama o no amba ha ndi vho zwi ḓivha kha ḓo shanda. Rweleni zwiamba vhabebi na vhana. Twisting DJ. Hello my babe, hello my sweet, hello my sweet, hello my babe, hello my sweet, my baby, my baby, my sweet, my baby, my baby, my baby, my joy, my baby, my hello my darling, hello my love. Mma vha siho kana baba vha siho vha nga dovha vho fareledzwa nga zwiṅwe. Zwino ri khou ri khou dovha ra vhuyela kha term 1, ndi ene fhedzi nda no ri ḓo ima na vho principal ngauri vhabebi vhao zwi khou lila ṅwana. Khoyu o dzhia position 3 kha grade 5 term 1. A ri mu vhonele zwanḓa nga vha khou dzhiela zwine zwavhuḓi. A songo lila nana, a songo lila, o dzhia position 3. Vha tou vho farekanea matele. Ri khou fhira zwino, ri khou ḓa kha term 2. Ri ḓo lingedza u ṱavhanya nyana. Hezwi ri tshi livhala ni songo ita phosho ni sa ḓo zwi pfa na vhabebi nga ngeno ro no vha murahu ha tshifhinga. Ni tshi tou vala ṅwana na vhone vha mbo ḓi takuwa. Ri khou thoma nga grade 1 term 2. Ri ḓo thoma nga vho dzhia position 3 ane a vha Ragadza uri tonde. Ragadza uri tonde kha ḓe ngeno wawe. Ragadza uri tonde. Ri khou tou gidimedzana na tshifhinga zwino. Ragadza a ri ḓo fhululu vhathu. O shuma ṅwana, o shuma ṅwana. Kha ḓe mafhungo. O shuma ṅwana. Vhana vhane ra khou vha awada ndi vhe vha shuma zwavhuḓi kilasini, a si u dobela mabambiri hezwi. Ndi vhe vha shumaho nga ngomu kilasini, a ṅwala a phasa kumbadele zwanḓa. Ri khou ḓa kha dzhia position 2 term 2 ane a vha Mukwevho Tafari. Position 2 grade 1 Mukwevho Tafari. Mukwevho. Okay, a ri vhuyele kha 3. Okay, grade 2 kha ri wane Matamela Rilinde. Matamela Rilinde mifhululu. Ri ḓo vha kha grade 3 ri tshi khou wana Maguba Mulweli vha tshi khou ḓa. Maguba Mulweli, Mupheleni ndi nga ene grade 4, grade 5 Mulondo Rolivhuwa. Mulondo Rolivhuwa. Grade 6 Mahadulula zwoṱhe, Mahadulula zwoṱhe kha ḓe. Grade 7 ndi position 3 havha nda khou vhala. Grade 7 Gandamipfa Okhethwaho. Gandamipfa ndi vha position 3 vhoṱhe havha nda khou vhala. Vho dzhia position 3. A ri vha vhalele zwanḓa vhathu. Abande bambare. Opera. Wewe ni ḓo rasa ni ḓo vhidziwa nga term 4 man. Ni ḓo vhidziwa nga term 4 wewe ni songo rasa tiri. A ri vha vhanele zwanḓa vhathu. Ri khou ya kha dzikhirimu dza term 2 u bva kha grade 1 o dzhia number 1. Ri khou amba Halata Best. O a ri ḓe kha vho dzhia position 2 grade 1 Mukwevho Tafari. Mukwevho Tafari grade 1. Mukwevho grade 2 Ganja Mahomet. Ganja Mahomet grade 3 Musila Mundi. Grade 3 Musila Mundi. Grade 4 Magoda Ndalamu. Grade 5 Position 2 vhoṱhe avha. Vhoṱhe vho dzhia position number 2. Position number 2. Ndi kani? Term 2, grade 1, another best, Nero John number 1 is under. Grade 2, grade 2, Manumpo, grade 3, Marisha Konao, grade 4, Samwani Andisa, grade 5, Mulungeni Umpile. Grade 6, Sadiki Akaki. Grade 7, Dama Amfao. Misikrimwez Aribalezanda. Aboshuma. Asazenge ni kamera nani? Asazenge kamera. Ni Asmaili Natiri. Kutoka Natiri. Civic representative, Vho kona u ḓisa vhana vhatwana vhavho u kha tshino tshikolo tsha Tshedza. Ndi zwithu zwihulwane nga maanḓa u ḓiwana kha ḓuvha ḽa ṋamusi ro kuvhangana, ro kuvhanganela vhana vhashu. Zwi tshi khou bva kha uri riṋe vhabebi ro vha na u ḓitika, ra vha na u tika na vhana vhashu na u ṱuṱuwedza vhana vhashu, ngauri musi ri hafhanoni tshiṅwe na tshiṅwe tsho thoma hayani. Vhabebi ri khou livhuwa nga maanḓa u ḓiwana vha tshi khou kona u ṱuṱuwedza vhana, u vha fha uri vha vhe na behavior yavhuḓi, relationship na respect, nga nṱhani uri musi vha tshi ḓa hafhanoni tshikoloni vha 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 khou dovha futhi vha ṱangana na vhabebi. Ra dovha hafhu ra livhuwa uri vha khou kona u dzhenelela kha mafhungo a mushumo wa tshikolo tsha vhana vhavho. Ndi khou pfa ndi tshi livhuwa nga maanḓa, ndi tshi khou dovha nda ri vhabebi kha vha ṱuṱuwedze, kha vha dzhenelele, vha ḓivhe uri ṅwana u khou ita mini, vha ḓivhe uri tshikoloni u khou itea mini. Musi vha tshi vhidziwa kha dzi meeting, kha vha ḓe hafhanoni dzi meeting, vha ḓe vha athende, vha ḓise vhupfiwa havho. Ri khou livhuwa nga maanḓa, ndi tshi khou tenda kha ḽa uri hezwi zwine zwa khou itea ṋamusi a zwi ngo guma hanefha fhedzi, na kha vhoṱhe vha songo wanaho vhabebi a ri na vhana vhathihi ndi vhanzhi hafhanoni, vhaṅwe a vho ngo wana. A si uri ri tshi swika ngei hayani ndi mafhungo uri mukene a songo wanaho ine a no ngo wana, vhoṱhe vha ya fana. Kha ri takula na honouḽa a songo wanaho uri na ene a ḓo kona u wana. Vhabebi kha tshifhinga tsha zwino ro livhana na term 4, ine term 4 i khou ṱoḓa uri na zwezwo kha ri ime. Vhana vhashu ndi vhana vho ṱalifhaho, hu na dzi founu dzine dza vha dzi khou shumisiwa. Kha vha tende uri vha monithare ṅwana, vha vhone musi ṅwana a tshi khou ita mushumo, vha sedze, vha tike, vha songo sendela kule. Hezwi zwe vhone vha ita zwone vhabebi ri khou pfa ri tshi zwi livhuwa nga maanḓa, zwi khou sumbedza uri vha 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 khou tika, vha khou dzhenelela kha mishumo ya vhana vhavho. Ndi zwihulwane nga maanḓa. Riṋe vha Tshedza, riṋe vha SGB ri khou pfa ri tshi khou livhuwa nga maanḓa. Ndi tshi tenda kha ḽa uri dzi award a dzo ngo guma fhano fhedzi, vhana vha kha ḓo ṱuwa vha tshiya kha zwiṅwe zwikolo, vha khou ri imelela, vha kha ḓo wana dziṅwe dzi award. Ri khou livhuwa nga maanḓa sa SGB ri uri vhabebi kha ri ṱuṱuwedze vhana vhashu, kha ri dzhenelele kha mishumo yashu. Ndi khou livhuwa. Ro lupesa vhoramathutu vhathu a ri vha rwele zwanḓa. Hei ha vhathu vha fara tshifhinga. Term 3 awards. Ndi matsheloni. U tou itani? Tshedza is always number. Tshedza is always number. Halala Tshedza, halala. Ndi ḓo lumelisa vhaeni vha vho riṋe vhane vha vha hone matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Riṋe ro imela yo award term 3. Ndi tshi ni vhidzela dzinani 30. Okay, ri khou ṱhonifha tshifhinga. Ri khou ṱhonifha tshifhinga, ndi khou thoma term 3. Grade 1 term 3 Munyai Zwoluga. Term 3 ndi position 3 heyo. Makhado Mutakalo grade 2. Mutshena wa maḓi anda grade 3. Right, grade 4 Ligege Thanyani. Raya grade 5 Munzhelele wa Ndeme. Raya grade 6 Matodzi Nduva. Raya grade 7 Mukwevho Mulanga. Ri khou humbela na vhabebi vha takuwe vha tikedze vhana. Vhana vhoṱhe vhe nda vha vhala iḓani nga hafhanoni phanḓa. Muṅwe na muṅwe ime na mubebi wawe. Okay, ri khou a ri lidze mifululu. Mifululu. Ai, nṋe ndi vhona tama ndi khou humela tshikoloni na nṋe ngoho. Zwa vhukuma ndi ḓo humela. Mifululu vhabebi. Avho principal nṋe ndi amba. tshikoloni. Rie. Zwo naka hezwi zwithu. A ri pfe mifhululu. Rie. A ri pfe mifhululu. Zwo naka kani. Zwo naka. A ri lidze mifhululu. washu second manager havha ndi mutholi ri ḓo humbela mu DJ vha tou ri itela luimbo lwa vhuḓi lwo fanelaho muhulwane vha tshi ḓa hafha phanḓa vha tshi khou lidzelwaho luimbo na riṋe ra tou takuwa ri khou vha ṱhonifha u second manager Buramova. A ri takuwe vhana na vhabebi roṱhe ri khou vhona vha Buramova vha khou ḓa ngeno phanḓa. Let me say, Chiedza is a rising star. Ndi tshi vhona tshi tshikolo tsho tou raloho tshine ndi ndeledzi yo no khou takuwa, ndeledzi ine ya khou vhonala sa ine yo takuwaho vhubvaḓuvha. Hedzi dzi activity dzine dza khou itiwa hafha zwi amba zwinzhi kha tshikolo, ngazwo vha tshi vhona ṱhamusi fhethu hunzhi hune ri si ṱuwa nazwo ngauri zwi ḓura tshifhinga, zwa ḓura vhuḓikumedzeli, zwa ḓura u shuma ha vhadededzi khathihi na vhashumi vhoṱhe vha tshikolo. Ndo ḓo appreciate mushumo wo itiwaho nga vho Masakona na crew yavho u swika kha vhabiki vha vhana, vhashumi vhoṱhe vha ngadeni vhoṱhe, muṅwe na muṅwe musi vho vhea dziṱhoho fhethu huthihi vha ḓa vha ri swikisa kha tshipiḓa hetshi. Zwi amba a lot of commitment, collaboration and concerted effort. Ri khou livhuwa nga maanḓa riṋe sa vhathu. Ri dovhe ri ambe masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi ri ri tshipiḓa tsha u ṋea vhathu zwiphuga a tsho ngo leluwa. Ri na vhadededzi hafha, ri na vhana hafha vhane vhadededzi vhunzhi havho they teach from their hearts, vha tou funza zwi tshi bva mbiluni dzavho. Ndi khou ambiswa nga mini ndi tshi ralo? Ndi khou amba ngauri results dza tshikolo hetshi ndo dzi vhona, vhana vha khou vhonala vha khou shuma zwavhuḓi. Ṱhamusi Chiedza ndi tshiṅwe tsha zwikolo zwanga zwa hafha Ṱhohoyanḓou zwine zwa compete na zwikolo zwa independent. Kha ri tou tshi vhangela zwanḓa. Ri a tenda uri hai kha vha ise vhana kha independent school, mara hu na zwikolo hafha Ṱhohoyanḓou zwine zwi a compete na hafho hune vhone vha khou badela nga ṅwedzi, ngauri riṋe ri vha ri khou vhona mishumo yavho. Ndo ṱangana na vhabebi hafha masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, riṋe ri tshi ḓihudza nga tshikolo tsha Chiedza na zwine tsha khou ita zwone, na vhone vha tshi tou dzhena getheni vha zwi vhona uri tshikolo tshi khou aluwa, tshikolo tshi tea u aluwa kha nyito na kha zwoṱhe. Vha lavhelesa murahu tsho vha tshi tshi ḓivha vhona zwiṅwe zwe zwa vha zwi hone, mara. khou ḓi ya phanḓa tshi khou aluwa sa muthu. Khamusi ndi amba uri ndi nga mini vhone vho rambiwa vha humela mishumoni vha litsha zwikoropo zwa no vha fha tshelede vha ḓa hafha. Nṋe ri khou zwi vhona sa muthu ane a veliwa education kana ane a dzhiela pfunzo ya ṅwana wawe nṱha. Zwine vhabebi kha ri ambe uri u ḓa kha zwa ṅwana zwa pfunzo zwi fhira u vhea 500 banngani, ngauri tshelede nnzhi ine vha khou i investa vha khou i investa kha ṅwana. Nṋe ndi vha vhudza uri vha khou i investa zwone musi vha tshi sapota ṅwana wavho kha mishumo. Khamusi ndi dovhe ndi ambe hezwi sa vhathu vharema, riṋe ri a vhona unga zwo sapota ṅwana a zwi shumi. Hapfi hu na zwipotso a huna vhabebi vhanzhi vho no ḓa, mara kha makhuwa u tou vhuya makhuwani a khou ḓa ngori ṅwana wawe u khou gidima. Mara kha wa muthu murema, hai ni khou ya zwipotsoni, ni khou nyaga youla, a fhiwa youla ngori ndi yone yo sapotiwa. Hai, emotional support i ya ṱoḓea. Kha vha vhe tsini na ṅwana wavho tshifhinga tshoṱhe, kha vha khoḓe ṅwana wavho tshifhinga tshoṱhe, na kha zwo vhifhaho vha mu khoḓe. Ndi amba kha zwa u ṅwala zwa tshikoloni a nga ḓivha a sa koni unga ṅwana wavho mukene, mara roṱhe ro thoma kha 0. Arali o ṅwala a wana 0, vha ri ṅwananga ni khou kona, matshelo na ṅwana ni ḓo wana 1. Vha songo musemela 0 ngori o linga o ita tshiṅwe tshithu. 0 ndi mushumo, a zwi fani na u sa ita tshiṅwe tshithu. Khamusi ri dovhe ri ambe uri hu na zwine pfunzo ya ita zwone kha riṋe. Kha ri ṱuṱuwedze vhana vhashu vha ye kufha muvhuso washu u tshi khou ri fha tshiṅwe na tshiṅwe. Riṋe zwine zwa khou ṱoḓea zwi ḓura uri kha ri ambe na vhana zwezwe nda amba zwa support. Ndi ḓo dovha hafhu nda ṱoḓa u lavhela vhafumakadzi ngori na nṋe ndi mufumakadzi. Ri vhathu vhane ra ṱangana na mitsiko minzhi, u wana zwiṅwe stress zwi khou kupulelwa kha vhana. Ṅwana a khou amba navho zwa tshikolo, a ni khou pfuka nṋe ḓanu nditsha nṋe ndi khou ita zwikene, kha vha mufhe attention. Zwi a dovha zwa contributa kha performance ya ṅwana tshikoloni. Musi vha tshi mu thetshelesa zwi a ṋaṋa u ita uri a kone. Kha vha dzulele u ḓivha ṅwana wavho uri ndi ṅwanaḓe, ndi ṅwana ono tamba na vhaṅwe, a sa tambi na vhaṅwe hu khou iteani. Uyu ṅwana zwe nda mu vhonisa zwone mulovha, ṋamusi ndi khou mu vhona a tshi o tou ralana. Ṅwana a vha a khou tshentsha kha behavior, hu na something zwo no khou itea. Hu nga ḓi vha hu na zwithu zwa rongo zwo no khou itea tshikoloni, zwo no khou itea nḓilani, kana zwo no khou itea hune vhone vha dzula hone. Kha vha ḓivhese ṅwana wavho, vha vhe tsinisa naye, a kone u vha vhudza tshiphiri tshiṅwe na tshiṅwe. Hu ṱoḓa u lembiwa vhona vhanna vha democracy vha ano maḓuvha vho no ḓivha uri musi yo pfhi mubebi kha ḓe tshikoloni, arali hu si khou ḓela zwa awadi hu tshi khou pfhi ṅwana o khakha hu pfhi kha u ye miyawe. Ri khou livhuwa vha zwino vho no yela zwivhi na zwivhuya, vhabebi vha vhanna vhane vha khou kona u sapota vhana. Ndi ngani nṋe musi ndi khou ṱoḓa u fhedzisa uri ndi nga mini ri fhano kana ndeme ya zwa pfunzo ndi mini? Kha vha ise ṅwana wavho, ndi ene ane a ḓo tshintsha nyimele ya muṱani wavho. Fhedzi vha songo ita uri zwe zwa vha balela vhone vha ṱoḓe ṅwana wavho a tshi zwi ita. Kha ndi ri vhone vho tama ṅwana wavho kana vhone vho ḓi tama vha tshi reila zwidimela, vha baleliwa ngori vha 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 sa koni maths. Vha vho ṱoḓa uri mureili wa tshidimela a vhe ṅwana wavho, vha khou mu khakhela. Kha vha mu vhudzise uri u funa u vha mini. Nṋe ndi na ṅwana wa musidzana, ndo mu vhudzisa kha ḓuvha muṱuku nda ri ni funa u vha mini, a ri ene u funa u khou nyaga career yo rengisa zwiambaro Edgars. Zwino vha nga zwi pfa uri ndi career na yo rengisa zwiambaro Edgars, a si career. Mara hoyo ṅwana o ya dzhena tshikolo a ita na degree. Ndi khou vha vhudza ṋamusi ndi makeup artist, u tou shuma zwa makeup na zwa zwiambaro a tshi rengisa zwa mashophoni nga ene muṋe. Zwi amba uri heḽi ya bono o vha khou ḽi funa, mara ndo livhuwa uri o ḽi fara o no dzhena tshikolo, na zwone zwi a mu dzhenisela tshelede. Ndi fhedzise nga uri vhone sa vhabebi vha na vhuḓifhinduleli. Vhuḓifhinduleli havho ndi mini? Nṋe ri khou humbela sa tshikolo kha vha ri sapote ri tshi vha vhidza vhaḓe. Ndi khou livhuwa ripoto ine nda i wana kha vho principal vha Tshedza, hu pfi vhabebi vha fhano vha tshi vhidziwa vha ya ḓa. Ri khou livhuwa nga maanḓa. Ndo vha ndo fanela ndo ṱangana navho nga tshifhinga tshe vha vha na miṱangano ya musi vha khou dzudzanya zwa uri tshikolo hetshi tshi vhe tsha zwikolo zwi no badela school fees. Khou livhuwa vhabebi vho dzhia heiḽa tsheo, tshikolo tsha vha tshi no badelisa school fees tshi a kona u ita zwithu zwihulwane zwo fhambananaho zwavhuḓi, ngauri riṋe vhulanguli hashu vhu tou vha ha u vha ṋea support. Arali vha vha khou tama u hira mudededzi vha mu hira, nangwe riṋe ri tshi ri nomboro yo lingana, ngauri vha ḓo vha vha na dzi extra funds. Zwiṅwe zwine ra khou ṱoḓa vha tshi thusa vhana, kha vha vha encourage na u vha sapota kha mishumo ine vha ita tshikoloni. A nga ḓivha a sa koni kilasini, mara a tshi kona zwipotso, kha vha ṱanganedze uri u kona zwipotso, vha mu ṱuṱuwedze khazwo. Zwiṅwe hafhu kha ri lavhelese mishumo ya vhana, kha ri ri Vhana vho vhuya na bugu ndi ḓi simbedza ṅwana ngo ndi sa koni u vhala. Nangwe nda i vhona yo gwanama mara bugu ndo i vula, ṅwana u khou zwi vhona zwa uri ndo i vhona. Zwi amba uri matshelo u ḓo vha na vhuḓifhinduleli uri miyanga vha vhona bugu nangwe vha sa koni u vhala. Ende vha mu shushedze vha ri ndi uri nda i vhala hu nga itea zwinzhi, zwino zwezwi ndo tou i vhona ṅwananga zwo luga. Vha ḓo vhona ṅwana a tshi vha serious na mushumo wa tshikolo. Kha ri vhone uri ṅwana vhashu vho tsireledzea vha tshi ya mahayani. Ndi khou amba na vhabebi vhana vhaṋu vhavho vha tshimbila nga zwiendisi. Ndi a ima afha badani nda ṱoḓa u confronta maḓiraiva, ndi khou vhona ḓiraiva a khou reila ṅwana o ntsha tshanḓa, ḓiraiva a si na ndavha. Kha vha kaidzane na maḓiraiva avho kha uri vha hwalisani vhana vhavho, hu sa vhuye ha vhilaela riṋe vhone vha hone. Kha vha ite vha tshi vha na miṱangano navho, vha vha vhudze uri vha dzhie vhana nga tshifhinga, vha tshimbile nga luvhilo lwo teaho, vha dovhe vha sedze na tshiendisi. Vhone vha tou ṋamedza ṅwana kha goloi yo fhelelaho mathaila, i si na thaila na nthihi, a dovha a gidima 140 o hwala ṅwana wavho. Ndi high risk ngauri ya thuthuba vhana vha yo vhumbuwa. Kha vha funze vhana discipline. Ṅwana u laiwa a kha ḓi vha muṱuku u ṱhonifha vhadededzi na u ṱhonifha riṋe roṱhe sa vhabebi. Kha vha mu funze a hayani uri mudededzi a fhinduliwe nga zwine muthu a funa, sa kha phurogireme ya Jennifer muthu u fhindula mudededzi nga ṱhonifho. Tsha u fhedzisela, kha ri pfesese kana ri understande uri zwine vha na ṱhoḓea dzavho ndi dzifhio malugana na zwa pfunzo. Kha ri lavhelese vhuḓifari ha vhana, ri vha fhe sapoto yo fhelelaho. Nṋe ndi khou livhuwa vhabebi vha re hone vhe ra vha ramba riṋe sa muhasho. Ndo ima hafha na nṋe tshikolo tshi tshi ramba na nṋe ndo ramba, ra ḓa vha vha na riṋe masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi. Kha vhoṱhe vho no khou ṱanganedza certificate na mimendelo, ri khou ri no vhonala no topoliwa, isani phanḓa na u kona vhewe. Zwi amba zwinzhi hezwi. Vhaṅwe vha ḓo vhuya vha ṱuwa kha shango vha songo pfufhiwa nga tshithu, vha khou philwa na nga makhadzi ngauri o imba tenda vha ḓo tama vho ri ḓowela a pfufhiwa, vhone vha ḓo pfufhiwa kha mini. Khou livhuwa uri vhana vhoṱhe vho no khou wana award vhanangani ya kona, isani phanḓa hedzi award ni nga dzi wana u swika ni tshi fhedza tshikolo. Ndi khou vha tamela mashudu kha mushumo wa masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi. Mudzimu a ri tonde, Mudzimu a ri fhaṱutshedze. Ndo livhuwa. I ḓo khunyeledza na u pembelela vhana vhashu vho konesaho. Zwa zwino ri khou yo vhidza vhana vhane musi maraga dzavho dzi tshi gulupiwa ra wana uri vha na maraga dza nṱhesa. Ri tshi khou thoma nga tshikolo, hezwi ri tshi ri tshikolo ndi uri grade R ndi tshone tshikolo. Kha tshikolo tshashu tshetsho tsha grade R ri na vhana vhane maraga dzavho dzi nṱhesa. Ri na Maphosa o Ndwela na Mme Matswerani Ndivhuwo, Tshirema Hope, Ratombo Vhukhudo. Ri khou humbela uri vhabebi vhavho ri tshi vhulunge tshifhinga vha ṱavhanyedze. Alright, kha ri si fhedze tshifhinga. Ndi na award mbili hedzi dzine ndi khou ṱoḓa u dzi fhirisa. Ri na vhana vhe vha vhonala vho improve nga maanḓa, zwo thoma zwi tshi khou konḓa, then vho no itelwa remedial class ya vha vhana vha vhonala vho no bvelela. Makhokha, Mulatelo kana Muladelo na Mufamaḓi Ipfi na Mukwevho Zwivhuya, kha vha ḓe havha vhana. Ndi vhana vho improvaho, kha vha ḓe vhabebi vhavho na vhaḽa vhana, ndi vhone vhe vha khou vhudzisa zwo ri ro vhidziwa mara ra thu bvelela. Makhokha, Muladelo, Mufamaḓi Ipfi na Mukwevho Zwivhuya, muṅwe ndi wa grade 1, muṅwe ndi wa grade 2, muṅwe ndi wa grade 3. Mukwevho Muvhuya. Mufamaḓi Ipfi. SGB, Reverend Munegi. Kha ndi tshinoni tshifhinga ndi livhuwe vhathu vhoṱhe nga u angaredza vhane vho ita uri hovhu vhuṱambo vhuvhe zwine vha vha zwone. Roṱhe ro tamba rolu dzo fhambananaho musi ri tshi khou ita uri hovhu vhuṱambo vhu tshimbile zwavhuḓi. Ri khou ri khou livhuwa nga maanḓa tshipiḓa tshine muṅwe na muṅwe o tshi tamba uri hovhunoni vhuṱambo vhu tshimbile zwavhuḓi. Mara a thi koni u dzula fhasi ndi songo livhuwa vhaeni vhashu vhane vho ḓa ro vha ramba vho ḓa vho ri dalela vha vha tshipiḓa tsha hovhunoni vhutambo. Ri khou tama uri sa tshikolo ri ri kha vhaeni vhashu ri khou livhuwa uri vho sia zwiṅwe zwithu zwoṱhe zwine vho vha vho tea vha khou ita, vha accommodate vhutambo hashu, vha ri prioritize uri vha ḓe vha nakise vhutambo hashu. Ri khou ri khou livhuwa, Mudzimu a vha shulufhadze, Mudzimu a vhe navho. Ndi tshi khou fhedzisa, ndi fhedzisa ngauri kha ri livhuwe Mudzimu o ita uri heḽi ḓuvha ḽi vhe ḽavhuḓi, then ri vhe na mutsho une wo ri tendela u ita zwithu zwoṱhe, tshiṅwe na tshiṅwe tsha tshimbila zwavhuḓi. Nga enea maipfi, mutshimbidza mushumo, ndo livhuwa. My name is Namaraja Poppy. I'm in grade 6. I'm going to render a poem. Social media. You came to make lives easy. The ability to spread to social media. You came to make lives easy. The ability to connect families. Mango Group kha vha ḓe ri fhedzise.